Poisa dama magar langkan bíngo. Ngokkom bimangan bím. Ang Tuprang joluk kampa joluk bito bím. Hello guys, ngo Ranu Kumar. Kumríksudung odokké solisuk Roaster Boy YouTube channel sokké. So mimlo guys, nolu tu thumbnail title dém kala nolu kindung aipé. Odokké guys, siruk video sop nolu tu agot dokké boi nolu kabeglai dupé. Ha, konéng ektangko, buari ektangko. Majoli bokké ngoluk solisuk dolu sé. Kídung. Poisa ngam doton. Toto émna video ngam bonai tillu. Dega. Odokké guys, ngo sémmopé bulum explain biyé ngo kodém. Odokké guys, dokin domen doraggom Kerala ngam dolumang, yatkin yanmin yadaggom wrong number além yallumang. Odokké guys, video sém ngosin lubatsula lugemang, video sém agot dolok kalik pola. Poisa dama magar langkan bíngo. Ngokkom bimangan bím. Ang Tuprang joluk kampa joluk bito bím. Hapu dém pa ang Tuprang joluk kampa bím ngo joluk bito do pasin bíkké gian katoman bím. Hey, bírra. Anyi supa nammé, anyi supa nammé. Poisa ngam dotom na. Nong manon mane sin pak ses pakka bo. Yo, yo, anyi. Ai, guys, sé mokkom na lubiyen baru. Poisa ngam doto doto rubong. Ai mani jaro re mene bosai suttai. Ai viral mílo. Nom kangkin ye bo kupak. Poisa, konéngém poisa doko sule kom na. Anyi ngai, chora anyi. Odokké, nolum sin guys ngo etai ngo ajon arum nopé ngo lubidung, wrong number konéngém yadaggom poisa ngam bipé lagimang. Idé kou sémpé nolu sin posipéké. Guys, odokké, buari ékké video monam ékké sin dung. Video ném sin kapola. Ega gasoro pabum summo takai ganam pena lokké dori bum maluk takai. Odokké, bulu surang malan. Ayo oma oma ngam édémpé gemok bima. Bímpak édémpé ojai tagai. Odokké guys, sé buari kídí sé kapin sampin bengman video ngam moldun. Ammo dam tapo lengkan gel donné émgo mapé. Nolu okor tok karan nolu sin. Ha, ngo nolum sémmo mérak. Nolu amik omangam. Édémpé ojai tailem. Aik aomang kídídém édém ojai gela. Kangkanop sémo kutopém. Amik omano kapikan nolu sémo pénamen, ha. Aru nolukkam poisang dokido pénamé. Aru dokit pénamé. Aru yalla yalla do pénamé. Kapénam nyemilo. 4 bosor ko aipé manggela. Kangkímapé édék kídíko aipé mamun sugela. Kap bígíl katoman lekom. Kap kala toman. Koné dé édék kídík bare bare bím goksa tak kumdak. Odo sin mitche. Mímbír dobo bíkké maiye. Mobile ém gepet tomdak. Odo sin. Egam relik bita gamdak. Sikang émdak. Ha. Émpigela upak okkom goluna. Poisa ngam. Anabom. Ege gasor ropé relik bita gai. Sela. Aida dam bulum amik ommanam relik mapé. Nolu aga relik sugal sumsuto, ekdam sumsuto pém. Okkom supak video anyi suto gurra. Ajjo ko nolu sin pak anyi suto. Poisa ngam doto doto rubong. Supak noluk manon mane sin pak adai. Ses pakka. Kat. Ngom lukang, ngom nona adro sin magal giyoka. Ngo nong nenge, alore mitil duye. No lamang ngom sino. Ngo no ukum dop daksar angga no anu yam no ngikal kapé. Wika, anu lapana. Hey, bírra. Anyi supa nammé, anyi supa nammé. Hello guys, odokké video séwong abo, odokké sék séko kalik sukan, please like and comment, subscribe pénam majo kosin mitpan sumapé. Odokké guys, sampin video ngam moda ngam nai nolu manyi pésin lagimang. Odokké guys, siro video sé aikason aimason. Odokké ngosin bujila tomang, odokké nolu kane, odokké comment jok bibilang. Odokké guys, ngok ajon arumam lekoda luparung, odokké wrong number konéngam yatgela, ammém poisa ngam tongmapé. Odokké guys, next video.